Rubo ling no nang bik bok na ling ni thing sa sai. Bok no bong kam na no sayo. Jap, kolkami jap. Sama. Sama, sekhat. Jur tho nin te, ano wati rang lami ne mak lami sa mak lai jer mi to hik no gusti ne jur te no mangaya. Mata sik nin atun luk kerbak taya. Bu anan nin sanin kusung ta koi mak. Asya ibo ril mang na. An puisa nang na ril mang. Thete twi ohen kip karang pheng nang chibai kaima nang sukui hoino nin kihong tung king tung thinok, thele kong mol somkon. Auni kihong no, kihong tung no khatka ha. Hi indung to khatka po achangmi, po achangmi, Rambabu Molsom, aisukui thele kong kon to, mong to indung. Son in, kotho in, ain thamak, aiti thoi. Orung. Erung to siknin, anpui, anau, ngerang nam sorang to siknin. Kuiso bolom, kuiso ai, ajelo mai ni mak lampui ni mak to sinin, baire kun, bidesi kun sirang anang ta, Hyderabad kun. Osimi tholoi, September mas loi tholoi aisi atun October 20 tarik a koita thok alwi ta. Atun Rambabu rang wngkol khom switch off kunu atak ler sunang ton lampui ni khaimungwi indong mani yongwi anpui ngwi pheng asukui aje tingwi pheng rubum ta athi muthi ta na ola dammo. Khanin ma wamtak ir hoi khaimak awada mola awthi muthi ta. Kaisa sana muchungo Kokborok bai, chini halam basa bai saimya phano wngnai. Thangnai talo Rambabu Molsom o nukhungni bupha wngwi kaisa tongjakmani, phatar hasteo thangmani, Hyderabad hasteo samung tangna bagwi bwsa khorok bwrwi chikon chikon, ekdom chikon chikon kho. Borokno pusinani bagwi o nukhungo tongkha hwnkhe bini yago rang kwrwi, rang puisa kwrwi, chana nwngna kwrwi, som morsa piyaj painani rang kwrwi wngjagwino phatar hasteo thangwi rang ajinani thangmani. Tabuk kwmajak Rambabu Molsom kwmajak. Bai khe kwmakha, bopor thangkha, tangwi thangnani nangkha. Bini ama chwng kok salainai. Jara nugwi tongnai, siniwi tongnai, Rambabu Molsomni mangpili no ang screenshot o rwnai, video ni mangpili o. Do, anum ni jang nangma? Ai, nisa po mo? Kisa po. Rambabu nisa po na? Kai manu kejang khom i hoi ming khoi, kai ma chu hong kor khom hoi ming a. A jen me to chur bur tela tho magla, an puya sina wang chur thonin. Rang ai se mo baire gani rang se rang ai nang. Amo. Ito sini nai se mo. Ai sumbo nai nai mak burdi ai chau. Sumbo nai nai mak. Asita. Amo keril selap mak khoi anu kejang khom hoi selap khoi ming. Manang hau ngan hau taket. Chur thonin te, ana wati rang lami ne mak lami sa mak lai jer mi to hik no gusti ne chur te no mangaya. Mata sik nin atun luk kerbak taya. Bu anan nin sanin kusung ta khoi mak. Asya ibo ril mang na. An puisa nang na ril mo. Ain mini jang. Asya loi na ril mo. Ai asuk na kun kai na ril. Kisi to agati u. Amkun nisina ai asino nikun ha asukun ina yom. Ina ki om. Ina yom. Ina ki. Jing kone sok. Jing kon chama khlo to. Duita hadai su. Dabur bunenin. Dabur bunenin ai su. Heng nengom. Mane ano. Ano ngai. O ulun ngai mangai napa ngai mangai yo tum ka om. Tum ka kai om na. Puisa jing mo chui om loi. 7000 a chui inkan to. Mobile ko muni wala. Mobile o nei. I ma tharua chui. Bag khat ka chui nung te apen khat ka tun mobile puisa kha nung a document ngai a chui. Adang chui ma. Chong mona namok je baire kan gisi nung khan khan, mane koyek mas pore hongket, mane 2-3 mas pore hongket ba 2-3 bosor pore hongket, ngi mujo na napi. Ma karmang thamang khan khan gisi nung khan khan kau jangan, ngi kunu khat ka. Khangai te tima. Hai, sundoi ni Joypori no sibal ha. Kuno dukho ni simak ai si sama bola. Joypor ni nai si si te khong. Ai ai ti te 5 bosor om ke da te. 5 bosor pore hong ang song. Oh, jika. Si mona song na nai mok na. Ha suk nok nai. Suk nok. 5 bosor pore hong ya ti. Oh. 5 bosor kon hong ke da te. Ina omloi, bar kana simak loi, i mu kama thusin. Apulai te, ambulance goria tilau. Ambulance. Telkong hospital kenda ambulance goria tilau na. Oh. Beton da jima man? 7000 o ma. 7000. Every month, every month oman mana, athori oman, oman na. Athori oman. Athori maman khom, hi tun, hi nung tang te, man khoi mak, tharuk ka man khoi mak. Tharuk ka man khoi mak puisa? Tharuk ka to man khoi mak. Ante puisa nang khaman nung ta, bari thiya nang ta. Nung te kai nam so thei khoi mak, nulung ai khom si khoi mak, nung te gori chila khom, achila khom puisa man mak. Nung te. Hamo tang awam nalo mirdik sai mo? Mirdik sai chang ma. Atle mo si, amon? Wai le wasi. Wai. Amon chang ma, Purdip le. Purdip. Gata mo ko? Cha wai ai. Kaburdip kan to. Kaburdi. Kaburdi. Kaburdi Debbarma chang na? Debbarma. Purdip Debbarma le. Si. Arsin cha bui mo? Rsin ma uang. Rsin ma. Keu le rsin mangai? Keu le keu rsin mangai. Contact number kon rsun kanai si. Mobile le? Mobile le. Nung te der ngripik tok, jung ngripik tok, nung suk tok, nung si nung ta. Ha, busit bar ni ha ni ngan or sun le wa si leng thu tu ba. Sin khom sin ma, akhola khom sun ma. Mon in na? Kei in. Acha, amo song nom lahong laro. Anu hanung bukti song nom, amlung song ri long nom mala saporang, sorang nom mal hi video sung kon ngan. Imu song nom tatir. Luk kirbak ta, bunanin achanin khom kusung ta koi ma athim thi adam adam. Kai machang ta adam adam athim thi murang hoyang num ta na. Ama to siknin. Misa pa ulun mo nok, ulun chem mi ngan tok mo, rong nor chem ngan tok. Nung te ho acham pui khom thanang te hoi mung ursin mung kai ni. Ai nurul parul tinin oso tak ni nai si to bai ho acham pui le. Ama to siknin. Tin khom o acham pui tho nei tinin luk em lung o luna. Atharang kon changawal tinin em lung o lun ke joyo pora. Ama to siknin khanin ma thai laro to atun omno songno ten hui khoi mung atun. Luk kirbak ta jingan to. Nirmi anda? Sandi dayo. Rambabu nuni chang na? Nang tadu ni, amni chang? Rambabu. Atarpu. Atarpu. Atar. Oh, Atarpu dini chang na nang ma? Oh, bisa. Acha, acha. Da sima, Gopal Sori, nisanu. Niloyan ta ma. Nang rang ta chom namok, nang ma Atarpu chang nin ngai mo nang rang chom namok, mane Atarpu ko, nisanu rang, ba kinmi rang, nai jayo. Nutung ing om, nong ing om, nai jai internet. Ema bari kan buksinin paisa lulin hongket ngai mo chom namok. I chong kai mama kai marang. Mai tunu. Mai tunu, yua hamru i tunu, kupo i am ner. Adi kadang i am nang ne, ai, asalam nura nang an so di. Khat ka noi na kan paisa ang lon lai. Nunga chap na. Indung rang ngarhal mo, ngarhal mo. Ngarhal mo i mak. Mai tunu kai ma bali kam nunga chap na ni hoi. Ana paisa le, gari tari ti maro. Hyderabad, Hyderabad mi lang mi ko si sok maro. Meru ilam mung khrek koi. Gari no lak lang hom ti kurang mat sial. Oi kate na. Jua, oi kate jua khan ino mamana. Nelu thik no thunu. Hina kan na jua mame sa jua mame. Rupa ling no nak big bag na ling na ling thai sak sai. Lak na bong. Kam na nau sayang. Chap, hol kam ni chap. Sama. Sama, sai khat. Unu lek to. Ni sanu te mitum mo, nilai mo. Nilai. Ram Babu Molsom ni bwkra, Selakong ni, Selakong Molsom ni. Bini bwkra no kunu salangya, tei bini buma, haikhe bini bupharok no kunu salangya, ekmatro bini bihik hinjaknai, bihik hinjaknai Gopal Sori Molsom no chiming no ang thangnai hwnwi sai tlango, sai thango. 5 bosor ni yagulo ang o nukhungo haino hai ang kiphil phinai hinwi, Gopal Sori no haikhe bo bini bihik no salangma tongo. Tabok kwmajak phailiya. Tamo wngkha tete thwikha, na tamo borok wngkha, nang ma tarbu tamo apo te. Yang kha bupha. Emo wngkha bupha, Rambabuni bupha, asol bupha, yang khe buma, yang khe buma, yang khe bihik nugwi mankha na, bwsa khorok bwrwi. Tei masa le beng thangkha? Tei masa tongo no, bo kisa okra, bo yang tongo. Nwng mwrang de, kopo nwng ma pochang nin, kopo paibari gan siket, ai rang, no somo bang, hai eno banu tu rang, nai eno tinin, asimono jon ngi kan ba, amo man ngi kunu song nai mong ngi om, nai pinge. Kukun chu kuto khan tinin ngai siket hum kai tipi mak, chong hum kai mamak. Kukun te hum kuto ngai baire siket tipi sudu, ya, i gori ki chalao, gori chalao khan ing. Ai kai na thai lara ta haji ka ai ti khanu te gori ni chalao ma tha maro. Gori ni chalao, gori chalao, chalao, ho ni man ji, ni man, ni man, man taro la. Nunga te, nangma. Judingan. Mo hangkhan pachang nani mo hi old age aba Delhi hi ko amne Delhi permanent ko kenta the ambulance gari. Hana permanent jokhon nahang chang kan beton hung taman gari chalao, gari chalao ma thamar khangan koya boi khala maro botti bak ni nai. Ante nang kham beton perek perek ni man atha atha man makham 4 mase wai kani man. Ha 4 mas kon wai kani man, 4 mas kon wai kai mang nan ek muda wa man bai na. Ante hamo matha mar hamo la omo khan baire tare ti mar asi mar te. Anu baire siket khan thoket khan thoket dang i ke te mi he ji kai ti ke te dang i ya mura ta jo bhoi mi. Mun kam nang om na jar jar nang om. Akho na kai ma ko cha da ta atak samak ta om na ko da in bai kai ma in ta jol tong i ta. Ai ni leng hal ba ase pase in ai in kanto ai cha indong indang mani ongi lai mo er hal om. Er hal hoi ming khobor hoi ming kai ma. Ai anu puis na er hal hoi ming atar puja ammo dayang ai le, nakan ta ammo nawa parul ngai le er hal hoi ming. Report ke hing tung mang na. Tar mane atak milar hal jang mang man mani. Milar har hal ma ta. Ai jirta te milar hal ma. Ar ol nin kai bal nan. Oi, ol nin na kai kai ngan kai ne. Ol na kai kai tok. Asamim kuching na jang ta nu poem kuching kai na kai na jang ta nung te. Rupum ni karang pum ka sem tai titi ni kai sona roi ta nung ta na kai kai tok. Mun kanan kam nung roi ne. Kecamai ngai le. Keu keu te indung rahal nin baring sing rot. Kan kan pat pat hung hung ngai hung kirim ngai. Dojar ko mon yong mai na. Atun imu chong chonong ni nom jara amkan ai bari kan Hyderabad haste kan om ngai ba Bengaluru, Chennai, Bengaluru, Shillong, Meghalaya haste ngai kan jara Tiprasa ai musumi kum ngom student. Jara apori ngai kum ngom kom tho sing ngom na ngrang imu chong chonong ni nom saporang jara omung rang. Ramo borang. Jara Bari haste ka omgayang kaibang na klau kujur le jeng mono hi kaparol tha kene hi kasukui tha tinin hi kairung pi kau tinin nirang luk request na kathoya. Pathen khom nahang ja nirang khom khanung pathen ho kasapora khom pathen hung rungan pathen hung jor then ungchung kan jara arung yang khom ungchung kan pathen bor nahang per se tinin pathen kang naki upe kaima kham kha hi ina dam har nin. Kosle ni puisa nw le, indu hang sak thai ang kar le, i pathen khom hum mi dam sakano, aha hana kata Tripura haste, baire haste kano omoi khom, wng jai tha, wng munung, wng rung ngaisa, jai ngaisa tinin, wng kon kaima, chubai na ku. Ajing. Athi ta tinin, ajuk, ai, aruk makhai, ang kunu information nang tungma nang dung na? Tungma. Ne thono hoite ba public hoite kunu? Kwtang information i kaina hang tongmak, athi ta ba bebro ar pai te tok tini le hang kwtang i kaina le hang tongmak la tun jora. Tar mane hitun jora han sapo Rambabu olodam. Olodam, akhani kai ni malung kai, kai la nai hina. Ai dam chang nung, hi ai video rang, ai mo chang nung, nung hi nung chong ai rang chang nung, ai mo chang nung. Imo tagang sorang nung nom. Short message imo tagang tirang nung nom. Om tirang nung nom tagang imo chong sorang nung saporang. Jodi ai mo chang, ai dama chang nung hi ai video amu nung. Hi ai chong ngai. Imo chong sorang nung nom tagang. Oh, mo hi hung tong loge loge hi ai kho teng Tripura teng dep ngai se tinin kaima hamo na tikiti na kaima. Tagang tang saporang tamu tirang ni nom. Chong sorang ni nom. Kasaporang hi kho teng hong tar sila. Hi Tripura kun ngan arai je ke, ai rajyo ke na hong nok tar sitini na tang kircha na. Kircha na. Ai dama la chang nung na la. Ai dama la chang nung. Ai thia chang nung te khat makat kate khat karuk. Ai Tripura ganda luka Rambabu Molsom tinin ai a dead body kom debang opo bai na. A dead body kom pem de tem ngai kunu information nang tungma. Thana hoite public hoite kunu manung te. Ol dam ti thai bai na. Oh, atu jora chu. I othi ba aro ba khana token khana je adara ta tinin ngai atun hi proman i kaina lahang to mak, kaina ril khom mak la. Ano te kaina chet phe mak te odam kaila te kaina te la tun jora te. Nirming da? Omrita Kanto Molsom. Paithago sana muchungo, omono kok kwcharmung paithak lukurokni bagwi, jotono chwng kwrwi nukhungni bwsa wngwi bo chwng phatar haste ma thango jorao. Gwnangni nukhungni bwsa wngwi bo chwng jora kaisa bo chwng ma thango phatar haste bo. Tamni hwnkhe hinkhe sudu nukhungni bagwi uansukma bai chimingya. Nukhungo hamya chaya wngo, nukhungo rang puisa kwrwi, ba haino para bo tongthokjakliya, bayap kwrwi, bayap mare kiching loge kwrwi, dol kwrwi, omo hai. Uansuknai rok bo phatar haste o thanglaimani chwng kwbangma nugo. Thangnai talo ang nukha na, Siligati ni khoroksa sikla phatar haste thangmani Delhi o yakung chowi thangkha, Delhi duty ni paiwi nok kiphilma jora o bini yakung chowi thangkha, pura chowi thangkha, malkhung bai thuthai rwphaijani ukulok tei. Obo hai rok chwng kwbangma nugo, Indian Army, BSF tei nini kwbangma police khlainai, silai balnai, obo hai choba rogo ongkhornai rok, omo hai rok kwthwi rok sok phaimani rok phatar haste rogo thangwi Tripura haste rogo kwthwini dead body rok sok phaimani omo hai kwbangma nugo. Omono kaham kwrwng khe thangdi, phatar haste thang phano. Kunu bui bai walaina bagwi ta thangdi, sikok khaina bagwi ta thangdi, samung khaina bagwi khe samung khai tongdi, nwng beton mai tongdi kaham khe salary, nukhung rang rohordi kisa misa, nwng 20,000 mankha hwnkhe 10,000 rohordi, tei nwng 10,000 bai chal omo hai choli tongdi, omo hai rok koina muchungo ang, kobokna muchungo, obo hai rokno tabok phano bini Rambabuni nok bini son nok khosi, kutha nok belai hamya, haini bagwi no thangna nangkha na rang puisa kwrwini bagwi. Hwnkhe chwng atum tiyango no omo bini nokni borok tei khoroksa Rambabu Molsomni bini bahanijwk, bo bini bwtano kok kwcharna muchungma jago na, tamoni hinkhe maya nango, jehetu bini thwi bai bini thwi kwrwngjak ba, bwta ba, bahanok ba hinwi tongwi maya, bahanijwk bwtano kok sana muchungma to. Imtarang nam do. O, ang khe kwchana muchungmani hinkha hinkhe, judi kheno dara kwthang tongkha hinkhe bo chini video no nainai, bini video no naikha hinkhe bo chwngno confirm khai sithung hinwi ang kok kwchana muchungo. Hinkhe ang kwthang no tongo, kwthang jodi kheno tongkha hinkhe je kunu o samung khai phano, restaurant rogo samung khai phano bo ang bini mobile twi phano chwngno ang kwthang tongkho, ano ta wana sidi ang kwthang no tongkho hinwi nai chwngno confirm khaikha hinkhe chwng belai kheno muchungo. Aboni bagwi hinkhe bini dol rokno bo chwng koijago, jodi kheno bo borokno nukha hinkhe, bono nukha hinkhe chwngno o para o no, o nukhungo no rohorna wngthung hinwi nai ang borokno koio. Hinkhe chini belai kheno maisa khe bo tota layangwi thango, thuke bo moktwi thayangwi thango. Belai kheno uanao chwng bini no chwng khobor kwthai phano kwthang phano bini khobor no chwng saimano muchungo, aboni bagwi chwng koio bini dol rokno mankha hinkhe nukha hinkhe borokni loge tonwi nai yang Tripura hao rohorthung, aboni bagwi borokno kwcharmung ani aswkno. Nirbing? Ani sinimung hinkhe Roton Koina Molsom. Rambabu Molsom, bini bahanijwk na? Bahanokjwk. Jotono kaplaijak bwkra, buma, bupha, bahanijwk rok, tei bihik rok, bwsa rok, joto kaplaijak. Rambabu kudu chang netwal, kemani te, jodi nimo chang nung hi kai video rang, nukhukon hongnin, ni indong hongnin coverage keng tho, sukuni jai tingai, ni rol ni parol ngai, ni mingai, nanau ni, nanau tingai, ni mingai, nanau nungai, natar pungai, nunungai, napangai, numumangai ha pheng han, ni indong hongnin, au ni kan, ni solum kan, ni solmur phok nin, intloi kan, numa to sik nin, ai ding nin ha, chong ril, numa jodi, ni dama chang nung, ni mo chang nung, hi, ni nungkanta problem solve hungthoro, hungnin nida majang nung nukhogon khasik hungkirnin, ini dong khasik hungkirnin, dan puinu slang wele ngama to sinin, mo nekar cho chang. Kehirta.